Bayar, ayah aja yang bayar. Berapa? 10.000, Bang. 15.000. Hah? Loh, kok situ lu mahal banget sih, Mang? Anu, Ndro, maksud gua ketoprak lu 10.000, cendol gua 5.000, jadi 15.000. Gua mau pesan satu lagi ketoprak dibungkus. Tawarin aja, siapa tahu mau. Oh, ya udah dah kalau begitu. Lo ke pangkalan aja, nanti gua anterin ke rumah dia. Beres, Ji. Dia mau kemari. Dia ngerti batu, Jak? Ngerti, orang dia punya toko 2, satu di Pasar Pisang, satu lagi di Cikini. Ulu-ulu Bang Ojak, pasti orang itu teh kaya pisannya. Iya. Dia hatam dah kalau soal batu. Iya dah, kalau lu jual dapat gede, gua kasih komisi lo. Alhamdulillah. Ji, saya juga atuh. Lu ngapain? Ulu-ulu Pak Haji, kan saya teh nganter-nganterin atuh. Iya, ntar juga kasih komisi lo. Alhamdulillah. Endo, kemarin gua nonton. Emang situ jadi nonton, Man? Jadi dong. Filmnya film zombie. Zombie? Zombie apaan? Ah, nggak gaul lu, Det. Zombie, mayat hidup yang suka makanin orang. Yang begini nih. Nih, nih, nih. Kalau itu malah ketawain gua sih. Man, itu zombie. Zombie. Iya, zombie. Man, zombie. Zoom pakai Z. Dasar katro lo, Bemo. Assalamualaikum. Denny, Neng Desi sama Neng Larasnya belum pulang. Iya, udah tahu, Mak. Seperti itu. Udah tahu? Terus ngapain kemari? Biasa. Mau minta izin, Mak. Mau nungguin mereka di sini. Oh, seperti itu. Ya. Silakan dah. Terima kasih, Mak. Nunggunya di sini aja. Di teras. Oh iya, lupa, Mak. Maaf ya, Mak. Lu sok-sokan, Man. Pakai nonton segala. Mending lu ngerti ceritanya. Bini gua yang ngerti, Det. Lah situ? Kagak. Gua cuma ngeliat orang makan orang doang. Lah, mana Det pulang? Iya, gua malas denger cerita ngaco. Bur! Cang zombie. Lu gak ngajak bini lu nonton, Bro? Istri saya mana mau, Man. Kalau dia itu sukanya dibeliin alat make up. Makanya saya pusing. Pusing kenapa? Anu, Man. Semalam ngambek, minta dibeliin pensil alis. Itu mah gampang, Bro. Lu pakai aja pensil anak SD, sama juga kan? Aduh, geser dong. Ah, iya sorry. Makasih ya, Bang. Bang. Yuk. Bur, Cang pulang. Papa My Love udah pulang. Iya, Mah. Habis, Pak. Alhamdulillah, tinggal sedikit. Papa mau makan ya? Mau, Mah. Emang mau masak apa? Anu, ada ikan tinggal separuh. Tapi gosong. Ngapain di sini? Emang kenapa? Ya ngapain? Duduk. Ya tahu duduk, maksudnya mau apa? Mau main. Tenang aja, gue kesini bukan mau ketemu sama lo. Gue mau ketemu sama Laras. Maafin gua ya, Ram. Kenapa minta maaf, Din? Gua belum bisa balikin uang lo. Aduh, Din. Nggak usah you pikir lah. Yang penting nyak you sehat. Ya? Kenapa, you? Kagak apa-apa. Yakin? Yakin. Sepi, Man. Iya, pulang aja yuk. Jangan, tadi gue ada yang beli. Tabrak, Bang. Cendol aja, Bang. Manis, dingin. Mau apa, Din? Es cendol aja. Sip. Toprak satu. Siap, Bang. Apa? Mau ini? Makanan gue? Sorry ya, gue nggak bakalan bagi. Has, ogah gue makan bekas lo. Enak banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bobby. Mas Denny. Rame banget. Iya nih, nggak tahu Bob. Kenapa? Aku mau balikin buku. Oh, udah selesai bacanya? Nggak sampai selesai sih. Bobby nggak suka ceritanya. Kalau nggak suka sama ceritanya, kenapa pinjem? Kan waktu minjem belum tahu ceritanya kayak gimana. Oh iya ya. Udah mulai ngojek, cuy. Lo masih lemes gua. Kalau lemes itu di rumah tidur, pulas, ngorok. Berisik lo, nyamber aja kayak geledek. Cuy, kamu ngunyah apaan, cuy? Bagi dong, cuy. Udah percuma, pelit. Ngunyah kue, John. Sorry, tapi kue ini buat makan kue ntar malam. Kan gua udah bilang, percuma. Mau? Nih, sebagai bukti kalau gue nggak pelit. Kamu tahu nggak? Katanya ada film zombie bagus loh. Oh iya, yang film Korea itu ya? Ya. Mau nonton nggak? Aku mau. Kamu mau nonton nggak? Boleh. Yaudah yuk. Usah bayar, ayah aja yang bayar. Berapa? 10.000, Bang. 15.000. Hah? Loh, kok situ lu mahal banget sih, Man? Anu, Ndro, maksud gua ketoprak lu 10.000, cendol gua 5.000, jadi 15.000. Gua mau pesan satu lagi ketoprak dibungkus. Siap, Bang. Biar gua bayar sendiri aja. Ya, Bang. Lapar, Tin? Kagak. Bungkusin buatnya. Nggak usah. Sekalian aja, Mai. Salam buatnya ya. Oh, terima kasih ya, Ram. Kebangetan lu, Purno. Purnomo? Apaan sih, Ujak? Dateng-dateng ajak gelut lu. Ya lu kalau makan bagi-bagi dong nih sama temen-temen lu. Percuma dia orang ke.